siquiera aquí hay uno. Tienen que apurarse porque la casa de al lado está cerca. Sí. Pero se escuchó fuerte la explosión. Sí, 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 sí. Ya vienen. Ya vienen los bomberos. Hey, there's somebody right there! Si hay alguien dentro. ¿Que hay alguien ahí? Si hay alguien dentro. Pero vienes hasta aquí, las fuerzas. Gente ahí. Sí, hay gente. Yo no veo un accidente. Pero estos babos en vez de... Es que no se Deberían de quitarse ahí. Ahora ya está quemándose de aquel lado, mira. Sí, alguien está ahí arriba. Ahí está la ventana ya. Ya está la ventana. Pero no puede salir. Ya salió uno. Mangueras, sí. Ya se lo llevó el tren. ¿Sacaron a alguien, verdad? Sí, sacaron a alguien de dentro. Sí. Hijo, y está el carro estacionado allí, mira.